nyob zoo yom, nyob sawv daws yom, no yom, tau ntev kawg los tsis tau los qab los ntsib nej sawv daws yom, tsis tau qab los qhia nej Free Fire lawv update tawm tshiab li. Muaj li ob peb qho twb kam lawv update tawm tshiab thiab yom, thiab ntawm qhov kwv hu phaj no na, qhov no lawv update tus poj niam no yom. Thaum yus nws yuav mas yog yuav nws laj qha tua ci nws yog 1499 phem na, ces tam sim no lawv laj qha los ntau kawg yom. Nws laj qha yog tshuav 1199 phem xwb yom, lus los ntawm ntau xis na, nws tsis muaj yom, nws li peb hnub, peb vas thauj nab yom, vas thib 27 txog thib 29 ces nws nkawd yuav tsis li na. Yog leej twg tsis tau muaj los mus yuav tau na, sib dev koj los mus yuav na qhov no na. Lawv update tej kam tshiab li ntawm no yom. Xws li cov phom, cov phom no yom, cov phom MP7 yom. Rab no kuj yog a tas kas nyij yom, muaj xoo yom, qhov ni lub npuam neeg mej nyas lub neeg. Yog leej tsis tau nkag kiag mus saib na, mus saib nws muaj li ntawm no, yog twg tsis tau mus xwm ces pais, peb los mus twv ua ke na. Tiam sis kuv muaj li 50 phem thiab ces kuv tsis twv yom, nej cov muaj phem ntau los mus twv na, nws kuj muaj npaum no ua ib qho nej pom yom, nws kuj muaj li twv li yog ib npag ces 25 lub yom, koj twv yog tsib npag ces 100 lub thiab. Nej cov muaj nws muaj los mus twv na, kuv tsis muaj nws muaj ntev, yuav los yuav tsis twv yom. Update tom pem qhov no thiab yom, no kuj update qhov no thiab. Update hnub vas thib 24 txog hnub thib 30 yom, twb tom ntej los thiab. Qhov no ces nws muab sab tom no yog puas xis na. Kuv laib li ntawm 33 puas xis yom, ces thiaj laib khoom no. Leej twg xav dim twv txog qhov peb diamond no ces khoom tawm tag nrho diamond, peb muab tag nrho na. Tab sis mas kuv tsis tshua xav dim ces tawm 33 puas xis tshuav ntau. Tsis xav kam no yom, no kuj tawm li qhov no nej saib no yom. Tsis xav kam yom, nws tub xwm diamond yom, tawm hnub vas thib 26 txog vas thib 8 yom, peb tuaj li vas thib 8. Peb nkag saib, nws tawm li tsib rab phom mus na. Yog tias koj siv phem los mus twv yog koj laib ntawm thaum tau khej ntawm qhov daj kuv tau na, ces nws tawm laib cov phom no thaum uas no lab daim no yom, lab daim no neb coj los mus pauv muaj li no. Los saib yom, tom qab muaj tsib rab yom, nej los mus pauv rab twg nyob ntawm nej nyiaj yom, nej los mus pauv xwb, tab sis mas kuv ho tsis laib, yog kuv tsis laib los pauv nej saib. Tsis laib kas yom, tsis laib kas no los nws siv tus ntawm no los mus lib yom, mas thiaj laib ob daim diamond no. Qhov tsis laib kas no nej siv ntawm nws tawm li tsib hnub yom. Nej mus nej siv ces khaub ncaws saum no ces khaub ncaws nws hnav no na, nws khwb kub phaj no na, ces nej siv xav khaub ncaws nws sau ntawm no, ces nej lib peb kas ces laib npab kas los yog yom, qhov no peb kas los npab kas los yog, peb kas los ib yam nkaus yom, npab diamond. Nej siv tus no na, tsib hnub yom. Tsis laib kas no kaus los pawj yom, nws kuj muaj li ntawm no thiab ntau kawg khaub ncaws. Nej nkag mus yeej pom thaj thaj nej siv thiab yom. Kaus los kuj tsis muaj dab tsi ne, nab es nej siv ne, ntau. Qhov no qhov tawm thiab, peb niam peb mus saib tsis laib kas, nws tuaj tawm qhov no, qhov no tas los kuv yeej tsis muaj yom. Los nej tsis laib kas no nej los mus txais tas thiab nej peb los mus saib nws tus twm no na. Kuv muaj diamond li cuaj npaim na. Tsis li 10 hnub yom, kuv twv tsib npaim peb saib, tsib npaim diamond peb saib yom. qhab ib kloos, qhov no ces tsis tas xwb li. Qhab ob, qhov no los yeej zoo li no xwb, lawv tus poj niam qhab peb, lawv thaj tham no thiab, kuv twb laib thiab sav. Qhab plaub, pawg thiab, peb hnub thib, tsis laib na. Kuv sib npais, es kuv saib nws, kuv twm ho tshiab na, nws tshuav li yog ntawm peb npais thiab yom, nws twm 160 na, qhab ib, 160. Tsis raug thiab. Qhab ob, raug 100. Tsis raug thiab. Qhov tsis raug, tsis raug thiab. Qhov no kuv kuj muaj thiab, tab sis mas lawv tsis siv ces kuv cov muaj daim twv thiab, tab sis mas lawv khwb noj los kiag ces kom yus suav siv phem twv na, kuv tsis muab phem li. No ces tib tib kas no yom, twb mas saib tib tib kas xwb no lawv ua li, kuv saib lawv na. Ib daim yom. Lawv tib tib kas xwb no yom, lawv kuj yog yuav pauv qhab txwm li ntawm no na. Qhab txwm no yom, lawv kuj yuav pauv thiab. Ces lawv yuav pauv los khwb nab tas zoo kawg na. Ntawm no los kuj zoo kawg thiab yom. Peb mus saib ua ke yom, xim qhab txwm nws khwb los tam sim no na. Peb mus saib xim no na, peb los mus saib ua ke xim qhab txwm na. Peb los mus saib ua ke na. Ok, kuv khwb hnub phaj nej pom li ntawm no yom, nws kuj yog hnub phaj xim qhab txwm yom. Yog leej twg twb phem li ntawm 1000 diamond ces los laib kiag li khav thab thiab laib ob peb xim khaub ncaws na. Tab sis tus tsis tau xa kuv cov no yom, kuv khwb hnub phaj los mus na, qhov no yog ob daim khav thab yom, nws yog sab nraud sab hauv thiab. Qhov khav thab no los kuj muaj thiab yom, xim qhab txwm yom, nws kuj tawm los thiab. Ho xim khaub ncaws no kuj tawm los thiab yom, xim qhab txwm ib yam nkaus thiab qhov no. Mas nej tus yog muab diamond los mus ua nkaus na thiaj yuav laib li xim khaub ncaws na, xim laib zaj los ib yam nkaus yom. Xim no los kuj laib tib yam nkaus, xim nws tawm li ntawm ob xim nkaus na, ib xim li poj niam ib xim txiv neej na. Tiam sis nej tus twg diamond, 1000 diamond no nej thiaj laib tag nrho thiab, nej tus xa cov no thiaj laib kiag cov no tag nrho na. Khwb hnub phaj los ntej ntxiv thiab yom, ntawm no nws muaj li ntawm no yog khoom tag nrho, muaj li tsheb, muaj li txoj kev pw yom, muaj li ob peb tawm hnub phaj nej pauj yom. Ib yam qhov tawm hnub phaj kuv tso tawm rau nej saib no, xim qhab txwm ces kuj muaj tawm npaum li no los thiab na, nws yuav tawm los tam sim no thiab yom. Daim ntawd tas ces yuav tawm qhov xim qhab txwm no tawm los tam sim no na. Nws tus tawm los li no yom, thiab nej pab kom like thiab kom tiv tam kuv na. Tawm dab tsi tej kas tawm tshiab los kuv mam ua daim video tshiab los qhia nej na. Ces txij kas li ntawm xim no ces tawm xim qhab txwm yom, twb muaj npaum li qhov yam kuv piav los no xwb yom, thiab kuv twb khwb hnub phaj tau nej sawv daws saib yom, nej saib nej yeej paub kawg thiab na. Txij kas xim no ces tsis muaj npaum li no thiab na. Ces txij kas xim no yom, thiab xim thaij no ces tsis muaj npaum li yam kuv piav tas los no xwb yom. Ces nej pab kom like yom, kom tiv tam kuv thiab. Yog tias lawv pw txij kas tshiab yom, ua dab tsi tshiab los kuj mus ua lawm lwm daim video tawm tshiab los qhia nej na. Nyob zoo tag nrho na.